سلام، اهلا بكم. في هذا الدرس سوف نتعلم عن l'instance تاع l'objet في Node.js. من اجل هذا عملت file اللي هو cat instance of object كالعادة، يعني هنايا clic droit، new، وتختار ال file يعني اللي انت باغي تعمل عليه. هنا نعمل JavaScript، كرييتو، سميتو هنا، voilà. في الدرس تاعنا هذا قلنا l'instance، donc خلينا نكريو un variable نسموه car par exemple. هذا ال variable car يعني هو objet، نقدروا نقولوا objet. هذا l'objet فيه مجموعة من الخصائص، مجموعة من les propriétés، ولا مجموعة من les attributs. كل attribut عندها value. par exemple ال car comme سياره، بماذا تتميز السياره؟ تتميز par exemple بال modèle، عندها الموديل، يعني نعرفوا الموديل تاعها. واش هو ال modèle؟ modèle par exemple نقولوا Polo، Polo، voilà. après بال modèle عندها par exemple modèle année، يعني l'année اللي زايدة فيه السيارة هذه، نقول par exemple 2017، voilà. ال modèle، modèle année، نقولو par exemple le prix تاع السيارة بولو هذه، le prix نقول par exemple 7500، voilà. Voilà، نقولو par exemple carburant، carburant par exemple نقولو essence، l'essence، voilà. La ville par exemple. المهم حنا نحطو مجموعة من الخصائص. La ville par exemple قال par exemple Paris، voilà. مجموعة من الخصائص، حنا ما يهمناش l'essentiel، حنا يهمنا خاصية زوج ثلاث خواص باش نشرحو الدرس تاعنا. l'essentiel انت تقدر تزيد يعني خصائص اخرى يعني للسيارة، modèle، modèle année، prix، voilà. هنا كما نشوفو essence هذه لازمنا نحطوها double quotation comme ça، voilà. هذا l'objet تاعنا يحتوي، donc كرينا objet car. هذا ال car يحتوي مجموعة من الخصائص. طيب هنا ما نساوش علامة ال semi-colon هذه. نجيو هنا هذا l'objet تاعنا نكريو هنايا un instance de cet objet، instance of objet، voilà، object. Donc باش نكريو un instance نقولو my car. هذا ال my car هو واش؟ ال my car هذا هو عبارة عن ال car، انا نقول عفوا هو ال car، voilà هو ال car، ونديرو point virgule. في هذه الحالة هذا l'objet تاعنا هو l'objet car يحتوي مجموعة من الخصائص. في الحالة كي كتبنا my car égal car، يعني كرينا un new objet سميناه my car من l'objet original car. Donc par exemple انطلاقا من هذا في Node.js، انطلاقا من هذا ال my car نقدروا نلحقوا الخصائص modèle، modèle année، le prix، le carburant، la ville، يعني نقدروا نغيروا في هذو les propriétés انطلاقا من هذا ال new car، هذا ال new objet من l'objet original. Donc c'est un transfert par référence. Ici c'est transfert par référence, c'est pas un transfert par value كما شفنا في ال JavaScript. هنا transfert par référence، ça veut dire انطلاقا من هذا ال my car نقدروا نلحقوا les propriétés هذوما كاع تاع l'objet original. الدليل على ذلك نجيو نكتبو my car dot، tu vois، une fois كتبنا my car dot يعني automatiquement عطانا ال prix، carburant، modèle، يعني ça veut dire نقدروا نلحقوا كاع les propriétés. Par exemple نغيروا le prix، le prix نديروه par exemple 7000 virgule، نقولو my car par exemple dot la ville، je sais pas la ville par exemple، ou bien carburant، modèle، la ville par exemple، change la ville، la ville par exemple هنا نقولو 11e، هنا نقولو Paris 6e، Paris 6e، voilà. ما ننساوش semi-colon à la fin. Après نحبو par exemple نتاكدو est-ce que هذا ال my car l'objet هذا لحقنا، est-ce que vrai لحقنا les الخصائص تاع ال car original اللي هو l'objet original ou pas. يعني هنا نقدروا نقولوا ici c'est juste نقولوا bien نطلقوا directement my car dot prix، يعني نافيشيو ال prix هذا plus après my car dot ville، عفوا my car dot ville، هاي ville. Voilà، كما رانا نشوفو مبدئيا قدرنا نلحقو لل prix وال ville في l'objet original انطلاقا من my car. علاه؟ لانه يعني l'autocomplete يعطينا، يعني نلاحظوا هنايا كي نكتبو juste point يعطينا normalement. لو كان ما نقدروش نلحقو les propriétés هادو يطافيشوش هنا في l'autocomplete modèle année، ça veut dire نقدروا نلحقو لهم prix، حنا قلنا la ville. Voilà، هاد الحالة نقدروا نلحقو لهم. دليل على ذلك، عفوا، voilà، دليل على ذلك نديرو run، نجيو لهنا. Qu'est-ce qui se passe؟ Il y a une erreur. Car modèle voilà, une petite erreur ici. Ah, ici normalement c'est double quotation. Voilà, c'est ça l'erreur qu'on a. نعاودو نيكزيكيتيو ici, c'est juste ici. Voilà, 7000، يعني ما قعدتش 7500، تبدلت 7000. يعني قدرنا بال my car، يعني new objet تاعنا، قدرنا نلحقو لل prix في objet original وقدرنا نغيرو فيه. كذلك بال my car new objet اللي كريناه من l'objet original تاعنا car، قدرنا نلحقو l'attribut ville dans l'objet original car وبدلنا من 11 Paris 11 Paris 6. Donc هنا juste خصنا نديرو petit espace باش ما يكونش التداخل comme ça. Voilà، هذا le prix وهذا la région، la ville. Donc هذا هو مفهوم ال new objet من objet original في Node.js. Ça veut dire نقدروا نكريو new objet من l'objet original ونقدروا من انطلاقا من هذا ال new objet نلحقوا les propriétés تاع l'objet original ونموديفيو فيهم. هو وشيوا هو كيفاش نقولوا، هو مفهوم l'orienté objet في C++ ومفهوم l'orienté objet في Java في C#، c'est la même chose. يعني نكريو un new instance de classe، انطلاقا من new instance هذيك نقدروا نحكوا les propriétés تاع ال classe originale. نكريو في ال Node.js نكريو un new objet من l'objet original ونقدروا نحكوا les propriétés تاع l'objet original. Ça veut dire شيوا؟ C'est un transfert par référence, c'est pas transfert par valeur. Ça veut dire هذا ال my car هذا c'est un objet qui contient maintenant toutes les propriétés هذو هنايا في les objets original. هذه هي الفكرة من new objet في Node.js. نلتقي في دروس أخرى إن شاء الله.